Karon Mari, Nangli Tumhan isi Birta Kini, Mati Varsai Kini, Nangiwan Kini. First Karbi Anglong Quiz Festival Paman Ponji, Mati Karju Kit Hack a Festival Paman Ponji. Lake 7, 8, 9 August Arnisi, Padopon Po, that Karbi people ho Talang so, Sertalin, Otutrium Holalongsi, Padopon Po. Lasi Nakachipati, Dunjabang, Tamego Pigji, Lape Nangli Tum Sami. Birta kilong nilang atum prote bang iksirak non nang sipati dun iksirak non form registration form angke ake join lo. Laso first Karbi Anglong Quiz Festival ke Paman Pon mate organized by ake hai Binong Teron Assam Gorof Evalde Kachipalong dun abang pulo Alangli ke ning ke mesen Karbi akai Antse Kacharli akeng kam ke sejor pon rapet nang tu ke Japon bela bang pulo akai Binong Teron ke Assam Gorof Evalde same Chipalong dun lo lasi nangli tum Prap Jin Pen labang so form registration abang ke nang ensirak non dak Karbi people hol tabalang so long sami dolo nang li tom hansi nang di piding lo la pen jong si Halloween pen ke bang kasik sak do pong de online pen sami long poni ji nang li tom la registration form abang ke nang li tom binong teron ake hai long contact ignon number bang ke ni mention non po lasi laso quiz festival ke paman pon long and total prize money sami 2 lakh amount pathik pon lake nangli tum hansi nang panong pilo registration ake joy pen sami nangli tum nong e bangke nang panong pilo lasi nangli tum prap jin pen bang iksirak non la so form nang ensirak non KCS office taralang solong si nang dipiding lo lasi aport there the pin lo nang kile lo August 7, 8, 9 army bangke kachipati bangke padupon break po lasi nangli tum sami bang iksirak non form nang endum iksirak non gardon domi thakne